Nyob xov xwm hos peb tso xov xwm, peb zaj ko xov xwm tab muaj ntev tawm, nyiam ntab tau xwm lub keeb. Cem ko cem, nej saib ib zaj tob nyag mus kuav hlo mas nej pom zaj kuv tso peb cov kws lawv sib ntaus na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, tam sim no kuv pom ib tug hluas nkauj na, nram no na, tab tom ziab khaub hlab ntawm no mas zoo nkauj tshaj plaws na, me ais 15 xyoos xwb zoo nkauj tshaj plaws. Ib pliag tus nram no mas kuv mus tham rau peb saib na, tab sis nej twg xav pom kuv zaj video kom mus thaum kawg kuv coj peb mus saib tus me nyuam ab nram no no mas nej yuav tsum pab nias ib like thiab ib subscribe rau kuv mas kuv thiaj li yuav mus coj peb mus saib tus hluas nkauj nram no lub ntsej muag rau peb saib na. Tam sim no mas muaj ob niag kwv dab tuag lawm na, muaj ob niag kwv no thiab ces kuv ib leeg thiab ces kuv tsis zoo mus tham na. Tam sim no peb tab tom noj haus nyob rau hauv lub lab na, peb tab tom noj haus nyob rau hauv no na. Peb noj haus nyob rau hauv no ces lub sij hawm no ces kuv thiaj li pom tus ntxhais zoo nkauj nyob nrad tab tom ziab khaub hlab na. Nws yog Hmoob na, nws yog Hmoob tuaj nyob rau hauv peb lub theem fauv Lais Tsau no na. Zoo nkauj tshaj plaws no kuv yuav ib niag kuv tsis dab tuag, tseem dab tuag npaum ntawd los tseem yuav los mus thaiv kev lawm thiab. Kav liam kuv noj ib niag me qhov kom kuv txaus siab zog tsuas ib pliag kuv mam li kom kuv muaj zog me ntsis kuv thiaj mus cov niag tsua na, kuv noj ib niag qhov me ntsis kom kuv muaj zog me ntsis ib pliag kuv thiaj muaj zog mus hais lus nrog nws na. Nej yuav tsum npaj saib, kuv yuav mus saib nws, kuv yuav mus saib nws ua hauj lwm zoo cas nyob rau no. Peb nyob qhov cua nws yog Hmoob thiab, yog peb Hmoob nyob rau ntawm peb Lais Tsau no xwb. Ntxim hlub tag kawg ntsho na. Hnub nyoog muaj 15 xyoos xwb. Tej tug no, lub caij no no li no mas yuav tau ua poj niam mas haib tshaj plaws, zoo nkauj tshaj plaws li. Tab sis tuaj mus ua zog nyob rau hauv lub lab no na, tus hluas nkauj nrad na. Ces lub sij hawm no, lub sij hawm no peb tuaj mus noj nyob lub lab no ces pom tus ntxhais nrad. Thov txim txhua tus ne, kuv tab tom noj thiab ces, yog tias nej yuav, yog tias nej xav kom kuv mus tham thiab mus nug nws lub Facebook rau peb txhua txhua tus no ces kuv mam li mus nug na. Thiab ib qho mas nej yuav tsum pab ib like thiab ib subscribe rau kuv mas, ib chia sẻ kuv mas kuv thiaj li yuav mus tham rau peb saib. Tsis li mas ntshe kuv tsis mus nug na. Ntxim hlub tag kawg li na. Nej puas pom ntxim hlub thiab ub lawm tod, ploj ntais thiab. Tab sis nws nyob kiag tshav tom no, peb nyob kiag tshav tom no xwb, ib pliag kuv mam mus coj peb mus saib. Tam sim peb tab tom noj ntawm no. Txawm li nej pom no peb tab tom noj. Ces tam sim no ces kuv yuav, ob niag kwv na, ob niag tsis phem nraug tsis zoo nraug no thiab es peb tuaj mus noj ua ke nyob rau ntawm no tias, no ces ib pliag ces kuv mam li coj peb mus saib tus hluas nkauj tod. Ces lub sij hawm no ces kuv thaij no peb na. Tsis ho paub no ces nej yuav tsum pab theo dõi kuv lub kênh no kuv mus saib hluas nkauj cas nej thiaj paub os.